Kardom. Aphrang APHLC chesong songjapi songjapo kedo-an aphan tame lapen rat kedo-an aphan setame aphrangsi kardom nangpajir paphranglo, kardom. Labangso live kevang nangkok athepi ke lahenlo. Pini Inglongkiri Hemari Kramsa a-PS along pen BJP dunlap. Laso aputhak alam klarsi kepiji aphansi neli live vanglo. Athepi abang lahenlo, jasemet haladak chekrong dunthaplo. Latum aphan ke APHLC along puke theklongle. Lapen nangdun ta nangdunde lapen arpu ta ave. Ahok alamlo. Laso PS along arjap kluk APHLC along ke ne henlo president lo. Lasi haladak kachekrong abang ke Ajoy Phangcho, Honsing Tisso, lapen Dhonsing Inghi, Bijoy. Alanglitumsi president secretary pu arpu haladak chepaklangdunlo. Lasi lake chobai pusi neli nanglitum aphan live vanglo lapen nangpachinilo. Lasi APHLC amen pen BJP along kejoin dun pu abang ke therak nangji. Athema APHLC along ke nangdun nangdunde abang ke ko-ansi latum arpu do ma ave ma lake nelisi chinilo. Atheke nelisi la Hemari Kramsa PS along ke APHLC along ke arjap kluklo, APHLC pen ke. Lasi latum abang ke APHLC along nangjoin dunde, lapen nangdun ta nangdunde. Lapen haladak keklangdun LAC pu. LAC pu abang ke a-meaning ta latum chini ta chinine bon. Neli kamatha ateng pulo tangte, a-party kedun, a-committee along kedun lapen alam halatum kachinidun arpu kelong pu abang ke aphi alamlo. Seta APHLC a-meeting seta theklongle pinang latum aphan ke. Lasi neli nangpachinilo nanglitum aphan. La thangbak de ningje thap ningje phru pensi kepachokji pu abang ke chokche. Athema party kedun pulo tangte chechini peme nangji. Lasi alanglitum kamatha abang ke chokchedetlo. Neli ahin pen kitu kangtung abang ke alanglitum labang ke lamklar abang ke chipi nangkok. Athema kalili kalanglangsi ako amonit ta anut kaprek arong asor lapu ta kali. Nelitum arong asor, nelitum arong asor vek pensi alanglitum BJP along kejoin dun pusi pini chepaklanglo kemati yo. Lasi neli ta laso Hemari Kramsa PS along ke nelisi president lo. Lapen ko-ansi ladak arpu kedo kedode abang ke nelisi kelanglo, ke-control lo. Ahokpet abang ke. Lasi latum ke ako nelitum rong ta rong isivetlo. Lasi alanglitum aphan komatlo ne kether keha pensi lapuson kepadun. Lapusi abirta setame arjulonglo. Lasi latum aphan setame chingki chethanlo. Non alomso penlo pulo tangte lapen pinongve un-e pu setame penap pen abang ke alanglitum lamklar abang ke chipipo. Lake inghong dingun. Lasi thangbak de atum aphan chini peme peme nangji, hala arpu keponpon atum aphan ta hala BJP aphan anong no kapajuno atumlo latum ta. Lasi jasemet abang neli live kevanglo. Sabun abi bunte. Aphansi neli than thekchotpo. Kardom.